Симпозиум Аланикӕйы фӕлгӕты абон Дзӕуджыхъӕуы уыд пресс-конференци. Журналистты базонгӕ кодтой мадзалы программӕимӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзысты алы бӕстӕтӕй уазджытӕ. Се хсӕн Азербайджан, Украинӕ, Литва ӕмӕ ӕндӕр паддзахадты минӕвӕрттӕ. Культурон цауы архайдзысты дыууын авторӕй фылдӕр. Аланикӕйы фенӕн уыдзӕн цымыдисаг проекттӕ. Уыдзысты алы жанрты конд ныв, видеоӕрмӕг, кафт, скульптурӕ ӕмӕ алыхуызон инсталляцитӕ. Симпозиумы ахадындзинад егъау у, йӕ архайджытӕ сӕххӕст кӕндзысты сӕ проекттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн дунейы зындгонд аивадон архайджытимӕ фембӕлын. Уыдон сын сӕ фӕлтӕрддзинад нӕ бавгъау кӕндзысты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ симпозиумы архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ацы хатт ма йӕм бахӕсдзысты, адӕмы дисы чи фтауы, ахӕм мадзӕлттӕ дӕр. Зӕгъӕм, рухсытимӕ куыд архайы, уый равдисдзӕн Зауыр Цугаев Грознайы. Хъӕдӕрмӕгӕй конд дзауматӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзӕн Бакуйы минӕвар Фарид Расулов, ӕфсӕйнагӕй нывӕфтыдтӕ та скӕндзӕн Алла Урбан Мӕскуыйӕ, Хавва Хамзатова та йӕхи фӕлвардзӕн инди-фолк кӕй хонынц, ахӕм зарӕджы жанрӕй. Цӕгатирыстойнаг Тересты Таму та ирон музыкӕйӕ балхӕндзӕн адӕмы зӕрдӕтӕ. Народная культура, традиция мощная, которая идет с культуры Кавказа, Эвелина актуализируется новейшим, новейшим течением искусства, новейшим образом искусства. Поэтому именно здесь рождается, я думаю, как раз новая, новая культура, думаю. Именно эта культура определяет сегодняшнюю культуру. Потому что понятие у Пушкина такой понятие магический кристалл, когда пришел к нему по посещению Кавказа. Магический кристалл – образ как горного хрусталя, я считаю. И этот город хрусталь дает вам посмотреть на мир сквозь волшебную призму. Именно здесь преломляется культура, здесь Восток-Запад соединяется, и здесь это будущее, это наша культура, наша цивилизация рождается на Кавказе.